Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia no Medikamentu hateten, númeru ambulánsia sei limitadu, tanba ne'e governu presiza aloka tan orsamentu hodi sosa ambulánsia. Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia no Medikamentu hateten, daudaun ne'e númeru ambulánsia sei limitadu, tanba ne'e governu liuliu Ministériu Saúde presiza prevee nafatin orsamentu hodi sosa ambulánsia nune'e bele evakua pasiente ba fasilidade saúde sira. Diretór ne'e mós husu ba sidadaun sira, bainhira presiza ambulánsia, bele liga ba númeru emerjénsia, tanba ekipa ambulánsia emerjénsia no medikamentu prontu oras 24, hodi evakua pasiente sira ba fasilidade saúde sira. Ita-nia ambulánsia limitadu tebes, tanba ne'e kada munisípiu ita destaka rua. Iha nasionál Dili maka iha hitu ou to'o 10, mas iha munisípiu mak sa'e mak rua. Tanba ne'e ita husu nafatin apoiu ba ita-nia parlamentu sira, governu, atu aloka nafatin orsamentu hodi kompras ambulánsia. Hodi nune'e kada munisípiu ne'e ita bele koloka ambulánsia tuir planu estratéjiku SNAEM nian katak kada munisípiu antes 2030, kada munisípiu ida bele iha ambulánsia neen ou haat. Ita-nia populasaun sira tenke ser hatene katak transporte saúde, Ministériu Saúde ne'e fahe ba rua, ambulánsia ho multifunsaun. Ambulánsia ne'e nia servisu espesiál ba liu atu evakua pasiente. Multifunsaun nia servisu ne'e multifunsi, atu halo de'it saida, atu tula pesoál saúde, halo SISKA, halo outreach, atu tula ekipamentus lojístiku, ekipamentus médiku. Mas ambulánsia nia atu tula de'it ema moras. Tanba ne'e mak kuandu ita-nia komunidade kuandu presiza ambulánsia, sira tenke ser liga ba númeru emerjénsia. Ligadu ho família pasiente balu iha Uatucarbau ne'ebé lori ema moras ba fasilidade saúde ho karosa, mak Diretór Jerál Servisu Ambulánsia Emerjénsia no Medikamentu hateten, munisípiu Viqueque, Ministériu Saúde destaka ambulánsia rua ne'ebé funsiona hela, maibé problema ne'e akontese tanba falla komunikasaun entre família pasiente no servisu ambulánsia. Ligadu ho iha Uatucarbau, ida-ne'e ha'u seidauk hetan informasaun ofisiál ruma ou relatóriu ruma, mas ita-nia ambulánsia husi SNAEM iha munisípiu Viqueque iha rua, iha rua ne'ebé ke funsiona, ida sei foun hela, ita foin entrega ba munisípiu Viqueque iha tinan kotuk. Ne'ebé komunikasaun ne'e mak importante, i ita-nia komunidade tenke ser dekór númeru xamada emerjénsia sira-ne'e. Hodi nune'e sira bele kontaktu ba iha númeru ne'ebé ohin ha'u mensiona, 24 horas ita bele atende. Se iha munisípiu sira la hatán, bele liga direta mai nasionál, nasionál bele fanun fali ita-nia xefe sira ne'ebá. Daudaun ne'e ambulánsia hamutuk 39 mak funsiona iha territóriu nasionál, hodi halo evakuasaun ba pasiente sira husi postu saúde ba sentru saúde, no husi sentru saúde ba Ospitál Nasionál. Dilma Suzeti, GMN.